everyone, kardom kadokave aphanta. Pini aphrangsi neli tunponji lake muplong aphansi pini ke tunponji pu. O rit along kangvai dam amuplong lo, anparke non abangke neli la tunponpo pulo, mane hedi la sapha pon lap lang, lason achilun, ake lason aphulong achilun po an ti pon lappo, anparke hedi lason arai rai sitame hedi lapu ki pon lappo, ansi neli lang along chamthu ponpo pulo. Tangte nanglitum lapu nanglangdun-ik bom mo, neli non sapha pon bomlo jo. Lang along sitame cham pon laplo, anparke hipi sitame jokdun-ik pu. Muplong ahan along ke hedi hipi masapso jokdun nangji pusi neli netum nangthan, amatsi non abangke hipi sitame jokdun chompo pulo. Hipi hanserong muplong la-ansi tunponpo pulo. Muplong pen hanserong ahan lo pute kosonlo nanglitum aphan? Nangli ning hang mang he, neli ke ning hangpik, mane hedi muplong pen hanserong ahan te chelon-o, lasi pinong ave nelitum itunponji lake muplong pen hanserong si tunponpo pulo. Non abangke muplong jok-et pen hanserong sitame kejokdunlo jo. Anparke lapu arklok bomlo, anparke hedi ingti sitame jokdun bomlo. Ingti jokdet pen ke nempo sitame jokdunlo jo. Kosonlo jo, chome-o po di di. Chome vekpo neli ke ekdom ning kroi chejoi laplo jo. Han me bisek sitame. Tangte laso ahan abangke menlo, belek step an abang neli paklang pon thupo. Labangke lang a-ok lake neli neng hedi keridun, mane langteng a-ok pu, neli neng akibi ha keridun a-ok lo labangke. Langteng alongsi keridun. Laso ok lake hedi langsuli-et pensi neli neng akibi kevan, amatsi non abangke nelitum sapha ponpo pulo, labangke langteng along a-ok lo. Laso ok lake hedi chome-oji, anpare non ke nelitum ati sitame ke-enlo jo, aphek sitame hedi do-o, man amat lasi nelitum aphek sitame tunpondetpo pulo. Mane do-o mati di jo, la sitame varvelo. Neli abangke non abangke ingthan pon bomlo jo, sapha pon bomlo. Neli non cham pon thulo. La cham-et lote anparke neli tunpon thupo la sitame. Pini nelitum la ketunponji lake boil si tunponpo, ke-up hedi. Ke-up lote laso a-ok ke dok-uppo pu jatsi nelitum up ponsi choponpo pulo. Anparke non ke neli tharmit kecham lapen hanso roson sitame tok-et pen jokdunlo. Kaklok loklo non abangke. Athu sitame do-o, mane local lo mati di. Amatsi nelitum ke-up le chonangpo amatsi ke-up chopo pulo, labangke vorek-ok kasu si jokdunlo. Vorek-ok kasu sitame dak hedi asapso kamen ai thampo pusi nelitum jokdunlo. La sitame mosla hormu ke joklaplo, ready laplo jo. Anparke lapu abangke okso aduk abangke ingthu pondetpo pejalo, lo pen hedi. Lapu abangke kangthu aphanlo, labangke la sitame tharmit kecham jokdunpo. Anparke lapu sitame mix lappo, anparke non abangke lata ingthudunpo. Lapu abangke pamu pon aphek abanglo. Aphek abangsi labangke chutney bonailo, berek pen hedi. Labangke berek achutney lo. Kemenlo la sitame, lapu abangke kangthu ponpo, lason kerahi hedi, kerahi ban pen sonsi kangthu ponlo. Men-etlo jo, pamu pen neli ketun a-ok apot. Mane hedi, athu dopik jo. Lake, men-etlo, anparke lapu abangke ati pen aphek ketunpo abanglo. Ke labangke kangthu abanglo lake. Pamu pen neli kangthu ponlo. Ke lake kangkoroi su. Anparke non ke nelitum an chopo pulo jo. Ready laplo. Tangte pini avideo ke ansi ington-ik kokpo. Next video le chetong-ik lonang ante kadokave aphan sitame kardom.